las almas de nuestros ancestros, de nuestros seres queridos, llegaron ayer, el día primero al mediodía, y se quedan con nosotros a celebrar, a compartir lo que les gustaba estando con nosotros, ¿no? Y se quedan hasta hoy, se van hoy. Así que sí, es muy importante, siempre fue muy importante para nuestros pueblos. Es algo ancestral, ¿no? Con quien hayamos soñado, con quien hayamos compartido la noche, vino a dejarnos un mensaje importante. Y bueno, nosotros lo vivenciamos, no es solo una memoria, es algo que nos sucede cada año. Un cariño, una palabra de afecto, es así de mágico, así de importante, conmovedor siempre, porque son nuestros abuelos que bueno, es como si fuera la manifestación año a año de que el amor no se disuelve con la materia física, el amor trasciende todo eso, ¿no? Bueno, verá, en la cultura shuar, para nosotros en cierto modo no significaría nada hoy 2 de noviembre, Día de los Difuntos. Sí, pero como nos hemos integrado con la cultura occidental, con los blancos mestizos, ya hemos aprendido costumbres de ellos, ya nos enterramos en los cementerios creados por ellos, y también significa para nosotros, ¿cómo se podría decir? Ya la recordación de los difuntos. Pero nosotros no teníamos cementerios colectivos, nosotros teníamos cementerios individuales. Cada familia era un jefe de hogar, un cacique, se consideraba el rey de la selva. Entre los shuar no había clases sociales, el dominado. Todos eran jefes. Por eso ahora mismo en la organización es difícil controlar, o sea, el shuar difícilmente se subyuga a otro que tenga una jerarquía. Solamente cuando había la guerra, cuando planificaban la guerra, el ataque, ahí aceptaban el liderazgo de un anciano guerrero. Una vez disuelto, acabada esa guerra, se disolvían y cada cual pasaba a ser un jefe de hogar y tenían una familia ampliada. En una casa shuar grande, ahí vivían abuelos, tatarabuelos, suegros, esposos, esposas, nietos, bisnietos. O sea, no vivían así poblados formando urbe. Esto de la urbe es copiado ahora de la cultura occidental y todo es cuadrado. Nuestras casas eran circular. Cuando moría un miembro de la familia, le enterraban o ahí mismo en la casa, ¿sí? O le enterraban encima, haciéndole un tejido de tablas, un tejido de los materiales del medio, y ahí lo dejaban, bien envuelto con camush, con la corteza de un palo, ahí encima donde el fogón le hacía calor, ahí le dejaban, poniendo lo que él en vida solía consumir. Entonces le ponían, por ejemplo, un amamuk de chicha, una chicha grande en pilche, la mejor chicha. Le ponían el pollo asado, un pollo entero, ¿ya? Le ponían el camote, todos los productos que él gustaba en vida, ¿sí? La mejor producción. Y al ladito le dejaban también haciendo el zumo del tabaco, porque todo shuar inhalaba todas las noches el tabaco, el san, que le servía para adquirir poderes, renovar poderes, para soñar, para visionar, para saber si mañana se va a encontrar con el amigo o enemigo, ya, para un poco ver el futuro de que si iba a tener algún percance. Inclusive se puede decir que el shuar sabía cuándo iba a morir. El señor difunto no se iba lejos. El señor difunto, si fue un buen hombre, un guerrero, se iba a la cascada y se transformaba en luz, en Arutam, en antiguo, en vida, ¿sí? Ahí en las cascadas sagradas es la concentración de todos los espíritus de los grandes guerreros, de los buenos hombres. Quería decir que
Como dijo Mariela, es un día muy importante en que recordamos con una vela encendida a nuestros ancestros, los que han partido físicamente de este Caipacha, de este mundo que nos toca vivir, pero que están presentes en su espíritu siempre cerca de nosotros, cuidándonos, protegiéndonos, guiándonos y dándonos la fuerza para seguir en esta lucha que es áspera, una lucha a veces cruenta, pero que no la dejamos porque es parte de nuestra vida, el luchar por la conservación de nuestros territorios y sobre todo por nuestros árboles, por nuestros abuelos árboles, por nuestra vegetación, por nuestra fauna y por el agua, que es unos principios fundamentales para la vida, como nos han enseñado siempre nuestros mayores. Eso quería decir que también compartimos esa celebración y esa recordación al mismo tiempo, a veces con un poco de nostalgia, pero siempre dejando las lágrimas porque nos han enseñado que esto es más bien una recordación, porque ellos están siempre al lado de nosotros e nos ajudam na luta. Nós sofremos as mesmas opressões e eu acho que nós, povos indígenas de hoje, temos um papel fundamental que herdamos dos nossos antepassados, que é continuar lutando para a nossa existência. Então, resistir, eu acho que é a palavra-chave para todos nós. Nosotros sabíamos que la muerte era algo natural, de tal manera que en sus afrentas el Shuar decía: quiero morir, quiero morir, quiero morir lanceado, con la lanza, con el nanqui, quiero morir lanceado. Y cuando después ya trajeron las municiones, la carabina, el arcabuz, decían: quiero morir plomeado. Nosotros los Shuar hemos sobrevivido ante el poder de los conquistadores y de los hijos y nietos de los conquistadores que quedaron, defendiéndonos con la fuerza física. Era un gran honor para el Shuar morir. Y claro, en nuestra tradición no hay esa idea de muerte, esa idea de se desapareció y punto, sino hay la posibilidad, digamos, de continuar acompañando, continuar en esta realización de los sueños, continuar, digamos, impulsando junto a los seres queridos en los retos, en los proyectos, porque no había muerto, simplemente estaba desde ese espacio acompañando. En la otra visión, en la otra forma de pensar, de organizarse, de concebir la vida en esta carrera sin fin, lamentablemente como que cada vez hay menos esperanza efectivamente de vida. Y quizá en esta otra mirada simplemente de ir aprovechando lo que buenamente cada uno requiere, de ir cuidando, porque no es solamente esa persona, ese individuo, ese ser que va a vivir, sino porque detrás de él vienen el resto. Entonces hay que cuidarlos, y en esa medida me parece fundamental de que estas iniciativas vayan impulsándose, vayan desarrollándose. También el día que parte alguien de la familia o de quien sea, todos los de la comunidad se acercan a colaborar porque se hace una comida. Antiguamente era el don, que era un suri que se llevaba para asarlo, para carnearlo y compartir. Hoy en día también se carnea un animal de cría, por ejemplo, un vacuno o una oveja, y se comparte el alimento con todos los que están presentes. Y se cantan nuestras alabanzas en quichua, las vidalas son las nuestras, las canciones de un dejo lastimero, en donde se narran las historias del que partió, el compartir con toda la familia, y hoy en los cementerios es como una reunión familiar, porque ahí se encuentran parientes que han venido de Buenos Aires, de otros lados de donde están, se comparte y se reencuentran.
es también un modo de vivir nuestra vida, de juntarnos, de volver a ser lo que éramos, una sociedad y una comunidad en donde todos éramos o parientes o muy allegados. Entonces, como nosotros somos cultura de sueños, nosotros somos cultura de visiones. Si al Shuar, por ejemplo, en el sueño le mordía un perro le mordía en el tobillo, eso era infalible que la culebra le iba a morder. Y si porfiando iba a la selva, le mordía. Entonces el Shuar evitaba. Entonces nosotros éramos cultura de sueños. A cultura dos povos no mundo, a civilização é a destruição da terra. Nós, os povos nativos, temos uma cultura harmônica e de vida com o planeta Terra. E nessas tradições nativas, que nosso planeta Madre Terra respira com sua vida. E é muito bom, muito buenos mostrar o trabalho da gente, mostrando isso, essa riqueza de harmonia, de relação dos povos nativos com a Mãe Terra, que o mundo inteiro está precisando. Muita parte da Mãe Terra está morta, em vários cantos do planeta. E os povos nativos podem mostrar esse exemplo de relação armónica de vida. Nuestra cultura también, la cultura Comechingones, es una cultura que entiende mucho de los sueños. Nosotros nos comunicamos con nuestros ancestros a través de los sueños. Nosotros atesoramos, le damos mucha importancia a los espíritus protectores del territorio, y uno de los espíritus protectores de nuestro territorio son las mariposas de la noche. Las mariposas de la noche representan a esos abuelos, a esos ancestros que ya no están y que vienen a nosotros durante la noche a traernos estos mensajes, que por lo general son premoniciones. Nos dicen si alguien va a morir, si va a haber algún accidente, para advertirnos, para tratar de cuidarnos, de cuidar a nuestros seres queridos. Nuestros abuelos, nuestras abuelas, Lumañó, la persona en la comunidad que ejerce la medicina, entiende que el no recordar nuestros sueños es una enfermedad que se cura, que se trabaja a través del consumo del chañar, sobre todo la cáscara del chañar, que es un árbol que nosotros tenemos en nuestro territorio. Y consumiendo la cáscara del chañar en gran cantidad, nosotros llegamos incluso a veces hasta sentir fiebre durante la noche y vivimos pesadillas, vemos pesadillas, porque en realidad lo que hacen los sueños es mostrarnos nuestros miedos. Entonces, al poder ver de frente nuestros miedos, podemos ser más valientes, podemos superar eso que nuestros abuelos nos exigen que llevemos con valentía hacia adelante, y a partir de ahí concretar nuestros sueños. El no recordar lo que soñamos mientras estamos durmiendo de noche nos lleva a la depresión, dicen los abuelos, porque tener sueños, incluso estando despiertos, es muy importante para ser feliz, para tener objetivos que cumplir. Creo que fue maravillosa esta reunión, maravilloso este encuentro por la fecha, que si lo hubiéramos planeado, mejor no hubiera salido tan perfecto, creo yo, porque compartimos alrededor de eso tan importante que es cómo las distintas culturas entendemos y vemos la muerte, y cómo maravillosamente seguimos conectados con nuestros seres queridos, que ya no están físicamente, pero que sin lugar a dudas siguen acompañándonos y guiándonos en nuestros caminos de vida. Essa situação assim dos povos, essa cultura forte de acreditar nos sonhos, como foi colocado pelo nosso irmão Shuar, o Mariela,
é muito forte também no meu povo. Nós acreditamos veemente nos sonhos. E quando alguém sonha com uma coisa assim muito forte, todo mundo corre para escutar, para ver o que pode fazer em relação àquele sonho ou não fazer, né? E o meu povo também tem um sonho medicinal nos rituais. A gente toma uma erva muito poderosa que nos ajuda a sonhar, a pensar, a tomar decisões. Então, o sonho é assim, move a nossa vida o tempo todo. E eu fiquei aqui pensando, né? Nós somos povos tão distintos e tão parecidos ao mesmo tempo, né? Moramos em outros lugares, né? Em outros países, mas a gente sempre tem alguma coisa muito em comum no nosso comportamento cultural, nos nossos valores, e eu acho que isso só nos fortalece, só nos faz acreditar firmemente o quanto somos um. Nos sonhos, nós mesmo aqui na minha comunidade, retomamos esse fortalecimento muito recente, né? Somos jovens considerados chefes, líderes, né? Chefe aqui da minha comunidade, porque antigamente não podíamos ser, né? E retomamos essa força na identidade para fortalecer para as nossas crianças a nossa essência, né? E como nós perdemos muito dos nossos anciões, dos nossos mais velhos, que traziam esse conhecimento para nós, nós nos conectamos, nos entregamos, né, para a natureza, pedindo para que o universo, a mãe natureza, né, a mãe terra, nos orientasse e nos ensinasse. E a cultura dos sonhos também nos retornou, né, com muita força, no qual nós aqui, como líderes, lideramos através dos sonhos. Como nós não temos muita experiência, né, assim, a respeito de como lidar com problemas, com projetos, com tudo que envolve o dia a dia da comunidade, nós pedimos muito para que os sonhos nos tragam essas respostas. E eu achei muito lindo, né, contando sobre os significados, porque é exatamente o que a gente faz aqui hoje. É o que nos trouxe essa força novamente de como liderar, né, como ser líderes, como ser um bom chefe, um bom cacique, né, para conseguir cuidar da nossa comunidade como pais, né, mãe e pai, como os líderes aqui, nós nos consideramos. E toda a comunidade são os nossos filhos, então nós temos que saber como ensinar a caminhar, como passar por problemas, tudo que envolve o dia a dia, nós temos que estar aí sempre com muita sabedoria, né, lidando com essas situações. Então, os sonhos nos ajudam. Então, eu fiquei muito feliz de poder ouvir que, né, igual essa semelhança, né, essas coisas ainda são muito fortes na cultura, né, dos povos nativos. É algo, eu acredito que é uma ligação, uma conexão única, né, dos povos, independente de estarmos aqui no Brasil, vocês aí, Equador, Argentina e outros lugares, né, eu vejo muita conexão nas nossas ações. E tudo isso eu acredito que é relacionado a essa nossa essência de cuidar da nossa mãe terra, que é a nossa mãe, né, a natureza, esses segredos que nós temos na nossa espiritualidade, nos nossos rezos, nos cantos, e tudo que envolve a nossa vida, e tudo que nós ensinamos aos nossos filhos, é uma conexão só, é uma energia só, né, de povos considerados seres de luz para mim. Então, nós somos escolhidos para estar nesse papel de fortalecer quem nós somos e passar esse conhecimento de geração para geração. E com relação aos mortos, né, também nós perdemos muito aqui todos os rituais que fazíamos. Então, para nós é muito triste ver, desde a colonização, né, quando os invasores chegaram aqui e roubaram toda a nossa liberdade, né, de cultuar os nossos
o nosso jeito próprio de lidar com a morte, de muitos anos de opressão, e a morte para nós também, como o Lauro disse, era algo muito bom, e hoje a gente vê que a cultura de fora, muito misturada, trouxe muitas influências, tirou esse valor. E hoje muitos da nossa comunidade, muitas crianças, jovens, e até mesmo alguns mais velhos sentem medo da morte. E não era assim antes. E os nossos cantos sagrados, eles trazem essa força de poder conversar com aqueles que já foram, né? Que estão em outro plano. Então, eles também, através desses cantos sagrados, nos trazem muita sabedoria. A morte para nós era como se fosse um troféu, algo, sabe, que você, tipo, cumpriu a sua missão, então você poderia descansar, ir bem. Chamamos o lugar, depois, pós-morte, de Uamaraã, na minha língua, né? Uamaraã, que é uma terra sem males, né, que nós chamamos. E tem muitos cantos que traz essa força de alegria, né, para quando passarmos por esse momento, né? E temos também o apucá, que é um símbolo muito sagrado para nós. Como se fosse uma canoa espiritual que nos leva até esse lugar, né? Que é do outro lado da grande água. Então tem toda uma espiritualidade nesses contos que nós estamos tentando trazer essa força, né? Tentando revitalizar toda essa força espiritual e ancestral para perder o medo da morte, para que a morte para nós volte a ser como antes, que volte a ser algo muito bom e que não seja hoje, né, como a gente assiste muito nessa mudança, nessa inserção, nessa influência de outras culturas, algo de tristeza, de choro, de saudade, né? Para nós, na minha cultura, não era assim. E hoje a gente está tendo que lidar com essa mudança, fortalecer novamente como era antes, que hoje é feriado, Dia dos Mortos, mas na minha cultura não tinha um dia certo para isso, né? Todos os dias são dias de nos conectar com os ancestrais, através dos nossos cantos sagrados. Todas as noites nós vamos para o Opã, que é um local onde nós nos reunimos, para ter essa conexão. Então todos podem fazer isso a qualquer momento.